Abunge ba Meru no betite na mbere kwina rwimbo rwa two term, aria ntuku ya narua baethiritwe bakinira ntere cia Bogeta South Imenti, ni bajukitie kanya kuromba Ameru kwigika thirikari ya Ruto nikenda kutemera kajira Professor Kithure Kindiki gutuika Rais kiri ithurano bia 2032. Mutugi Kare no kari kithuranone giki gatumenyithie nkuruki. Nandi ndiri ndeta kwa opposition na ngaita mbeca. Kwou itukwa Ruto two term, amwe wita kuri mwiti ugwita kuroma na two term. Ni migambo ya mujumbe wa South Imenti, Daktari Shadrack Mwiti, uria ukugwete ugeni abunge ba Meru wandine ya Bogeta East. Kiri kiumia kia bina nandi abunge babetite na mbere ja Meru gutambia nkuma ya two term ki Rais William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki, bakiuga kaumo ka mirandi ya witi na mbere iria bathithitie maturene, na iria bekiri wira na ikathithika kuumania na kugwata mbaru thirikari iu iri wathanine. Na nilipoenda kwa serikali, kuna vitu kadhaa niliomba na naendelea kuomba, ingine nimepata, ingine nimeahidiwa nitapata, na nitaenda kuomba kama vile mtanituma au mlinituma. Na ibatwi itwiji siasa cia upinzani, guti no ciumba utwikia. Ititwongera ruuji, ititwongera rami, ititwongera mbasari, batwi tugatura nyuma ona aria. Biriuma ki thirikari ya William Samoei, William Samoei, na ikio tuguuga William Ruto. Two term. William Ruto. Two term. Na Kithure Kindiki. Long term. Ketha babu ibukwenda mutongeria wenu o nthiguru, William Samoei Ruto. Bwinwe? Bwinwe kweri? Kingi ni abunge baria baugite DP Kithure Kindiki bari mugwata mbaru thaa iji, na ikia Rais Ruto ngugi kwa mianka ingi 5. Riu niwe ukajukia kanya kwithira akirura giti kia uraisi. Turi Ameru, Kindiki akaethua president atuthuura, atuthuura, indi rio nkuria antu betu ba Bogeta, o ri twakwiria State House rio tukwirwa tutige, tukenda antu betu. Kwou turiuga William Ruto nawe time ing'ana, acoke nawe Kindiki athire iu ijiri na acoke atonye iria ingi State House 2032. Moi ari vice president, ataere president. Kibaki ataari vice president, ataere president. Kinya Ruto ataere president. Ii ni kwonania igita rikaia Kithure Kindiki kinya akaa rais wake. So nandi uria ukwija nturene akuboerie gakwenda uburita mutaratarene juu buma araome thirikari. Muthiene mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi ethira akimeneria atongeria baba bari rutere ruregani na thirikari, akiuga bo gutikio bomba kuguna nakio mwana wa Mumiru thaa iji. Mithika Linturi uti mwana enwe. Gachagua uti mwana nwe, inthata. Aimbicio, ndirigwa inthata njira iriku? Ndirigwa inthata nontu mbi bakulukira aja bakiruma na irumi. Gachongo aende, Mwiti aende. Onga Gachongo ni mwizi, aende. Onga nani ni mwizi, aende. Bakuluka. Mwiti nwe William Ruto, aritunuka ngarene, kiratu ikagia tiri. Mwiti ankumenya mukone ata kitambaa u, amwangura kiratu. Ai mwangura kiratu nontu bwa mbi, nontu bwana bariku? Ba. Turamwe lwiga turamwe. Ai mwangura kiratu nontu bwa mbi, nontu bwa transformer. Kiratu nontu bwa mbi, nontu bwa ruuji. Kiratu nontu bwa mbi, nontu bwa education. Kiratu nontu bwa mbi, nontu bwa ndawa. Kiratu nontu bwa mbi, kiratu nontu bwa barabara. Kiratu nontu bwa mbi, kiratu nontu bwa stadium. Kiratu nontu bwa mbi, kiratu nontu bwa maendeleo. Irua turi au, Mwiti akiakua one term. Butathira? Bukuthira? Butathira? Kinya ndisi obwareterwa au, nokaya withdrawn. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.